paruk le cheu kha a hung tlin cang caah khan ti kan van thawk pah ko hna la. A ruang cu online khan zoh a kan duhmi thawngṭha bia ngaih a duhmi caah khan an van i laklawh sual lai caah khan kan van thawk hna lai i kan van thawk hlan deuh te ah zaangfahnak tein thaizing hika i cawnpiaknak kan rat tikah khan kan fale te kha popcorn an ti rua ka ti popcorn le he chip ti ma si mah kha a si khawh ahcun inn cungah hika zawn cungah khan an kan ei piak ti lo dingmi ah khan an van duh rua. A ruang cu an van lamh deuh tikah khan tlawmpal te kawzaw bantuk puan bantuk a van si caah khan van umkal awkah a van i dawh deuh rua lo. Kha ca khan zaangfahnak a thaizing cu nu le pa nih khan kan piak lo asilole hika ummi zong nih khan a si khawh ahcun cawk piak lo khawh kha i zuam hna usih ti kha zaangfah van nawl an kan duhmi si i ho cio paoh nih kan i zuam cio hna la ti kha van chim ta thawngthanh kan van duh. Cun thaizing kha cawnpiaknak zong kha a si khawh ahcun pali hrawng ah khan cun van i din kho usih law amah siama zong kha tlawmpal te van i din ta pah selaw ti kha kan van duh caah khan rawl ei ti ding kong he khan panga kan timi kha tlawmpal te a si khawh ahcun pali le sawmli nga hrawng zong ah khan atu bantuk zong khan ruah einak kha a hung si te lai i a ruah zia nan kan thiamnak ding kha nawl kan van in duh hna. Cawnpiaknak tu kha cu thaizing kha pahlei khat ṭhiam cu si ko lai. A karlak ah din caan tete zong kha a um lai i a tlai bik pali tal ahcun pali pathum le cheu si lo si le pali ah khan cun cawnpiaknak kha thaizing kha donghter khawh kan i zuam te la timi te kha van chim ka duh i kan mino zong kha thla cawn ding he pehtlai khan nan duh si ahcun tuan deuh khan cawn khawh kha a si te la timi te zong kha mu van thanh ta kan van duhmi si. A si ahcun tuzaan a zan khatnak Pathian kan thangṭhatnak program lei ah khan kan kal hna lai. Baibal Cathiang ka rel lai i cu ka rel dih tikah cun Saya Duduh nih khan kan hramthawknak ah thla a kan campiak lai. Cu dih tikah cun praise and worship nih khan caan an van kan lakpiak ṭhan te lai. Cukhawh cun thawngṭha chimtu kha kan sawm colh te lai i kan caan hman ning cu makhate khan a si ko lai. Pathian nih Pathian nih kan Khrihfabu a kan dawt, lam a kan hruai. Cawnpiaknak ngeih dingin kan rak timhtuahmi an i khatnak ni zong chun cawnnak dam le lawm tein tlamtling tein a kan dihter khawh. Tuzaan zong amah bia a thar in i ruah ṭhan kho dingin caan ṭha a kan pek caah hi bantuk caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik a min thangṭhat um ko seh. Amen. Tuchun kan cawnmi zong a ṭha tuk. Kei le bang cu ka ruahmi cu cawng ti loin ngol cang u sih law kan cawn cia lawng kha kha vai nunpi cang u makha nan nunning tu kha van langhter cang ko ti u sih law a za cang ko lo maw ti tluk khin keimah ka nunnak ahcun a ṭha a ṭha tuk tiah ka ruah i cun keimah zong ka nunnak ah zumhnak a tampi thazaang a ka pek. Pathian ka rak zumhnak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin thinlung chungah dam hmasa a hauh khawhnak, thinlung i thlen hnu ah nuncan ziaza a hong langmi zumhnak a puitlingmi dirhmun ah Thiang Thlarau nih duhsah in a kan thlen dingmi a rak si zia, kanmah minung zuamnak si loin Thiang Thlarau bawmhnak thawng a si zia fiang tein tuchun ah kan van hngalh tikah khan a ṭha tuk hringhran. Kan Khrihfabu ca zongah tisa thinlung thlarau ah damnak taktak a si hrimhrim la timi zong kha zumhnak ka ngei. Tuzaan zongah Pathian bia a thar in hika hin thawngṭha bia kan ngai ṭhan dih hna lai. A si ahcun Baibal Cathiang ka van rel lai i ka rel dih tikah khan Sia Dudu nih thla a kan campiak te lai. Praise worship a kan hruaitu ding zong kha hmai ah van chuah awk ṭha la maw? A sia zaangfah te kha van chuak ve lawlaw ko u law ti hramthok thla kan campiaktu ding he khan Baibal Cathiang ka rel khawh khan caan nan van lak colh ve te ko lai. Baibal Cathiang tuzaan Pathian kan thangṭhatnak ah kai thimmi cu. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha, Ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai, tiah a ti. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai, tiah a ti. A cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan hramthawknak ah Sia Dudu nih thla kan campiak lai. Thla cam hna usih. Dawtnak le velngeihnak le sunpar lianngannak khatmi kan biakmi kan Pa kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Amen. Tuzan caan hna zongah ka Pa na fale te na kan dawt i kan cungah vel na ngeih i kanmah nih kan tuah khawh lomi thil chungin Bawipa nangmah nih na kan pekmi pawlkhamhnak siseh, nun hrinthannak siseh, ka Pa Thiang Thlarau siseh, ka Pa kan nih nih kan tingco ca zong kan lawm. Ka zawn ah Bawipa rami chungin Bawipa ai fiang lomi hna tingco lomi hna chin zongah Bawipa tuni tutan cawnpiaknak zongah hin nangmah nih ka Pa hmunhma rak la ṭhan law nangmah nih lam kan hruai ṭhan law kan umpi ṭhan rih ko ti na sinah thla ka cam kan i nawl. Atu zong nangmah thangṭhatnak ah siseh, ka zawn ah na fanu hmang in cawnpiaknak kan neih ṭhan dingmi ah siseh, nangmah nih thluang chuah law a hram thawk lai lai a dongh tiang nangmah nih a ṭha bikmi in kan caah rak kan sersiam piak ko tiin hi bia vialte hi khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min a sinah thla kan cam Pa Pathian. Amen. Siseh, sia cun Bawipa thangṭhatnak in kan caan kan vong hman lai mah hlan te ah a dir khomi dihlak Bawipa ṭihzah nang dir hna usih law Baibal ca pakhat te van rel ta ka duh. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai, amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. A tuahmi thil ruangah khan ka thangṭhat lai. Hremnak a ingmi nih thei u law i lawm tuah u. Cun a pariatnak te zong kha ka van rel ta lai. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. Hika hmun ah nanmah tein va kawl cio hmanh u ti sinatein khan a dang Bible kan zoh khan cun smak o se nor se se khan cun tep ve hmanh u a ti. Cucaah khan tuzan caan zongah khan Bawipa nih a kan dawtnak kha hika hmun a rami kan dihlak a thar in tep ṭhan ding khan Jesuh Khrih min kan sawm hna i lungtho thanuam tein Bawipa nih tuchun ni kan cawmmi vialte a lak tein a kan tuahpiaknak, khamnak kan serpiaknak, hell mei chuak kal dingmi kha a luatmi a kan siternak vialte kha a thar in ruat ṭhan in lunglawm tein Bawipa thangṭhat ṭi ding ka van in sawm hna. Thisen thisen tin Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Tiva pakhat a um nunnak tinung Zion khuathiang. Tiva pakhat a um nunnak tinung Pathian Pathian Zion ah luang i a luang i lei le vanral i a cang ciami lei le vanral i a cang ciami remnak Jubilee a kan tuah Eden thar ah kan hruai e. A kan hruai e. Hallelujah thisen thisen. Hallelujah thisen thisen zungzal caah van ah a pek cang kan ca raithawinak a herh ti lo an sungtu vialte kan leng ti e thisen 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 sung ti zungzal kan sa lai van in A kham ciami fa hna nih hla dawh kan ngei. Fa hna nih hla dawh kan ngei. Israel hna innka chung i tuu thisen. Faro ralkap hna an pil dih. Faro ralkap hna an pil dih. Rili ral kha lei ah a kan hruai. Mi luat kan si thisen thawngin. Hallelujah thisen thisen. Hallelujah thisen thisen. Zungzal caah van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A sungtu vialte kan leng ti e. Thisen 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 sung ti zungzal kan sak lai van in ah. Kan Zion hlapi cu mah hi a si. Kan Zion hlapi cu mah hi a si. Thisen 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 sung khamtu thisen. Khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak a tei. Kan ral Satan ṭhawnnak a tei. Zaangfahnak ṭhutdan hmaiah kan hruai. Sal luatnak darkhing an tum ve. Hallelujah. Hallelujah. Thisen thisen zungzal caah van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen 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 sung. Kannih cu kan thangṭhat chinchin lai van Zion hla thar sa in kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat hla Jesuh Khrih thangṭhattu, thangṭhattu, thangṭhat chitu cungnung bik Bawi. Sang sinah hlawru zeizong sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu hlor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin Kan damnak, kan u sih. sibawi ngan bik le Kan damnak, kan sibawi ngan bik le kan khamnak, kan biaceih bawi ngan bik, kan lamkai luatnak bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat hla Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlor u. Sang chin ah hlor u, zeizong sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu hlor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Bawi lianngan Jesuh kan thangṭhat hi. Bawi lianngan Jesuh kan thangṭhat. Minung hawi fial chom in a si lo. Hawi fial chom in a si lo. Khuang le dar ringawn tum ruang zong a si lo. Ringawn tum ruang zong ah a si lo. Chunglei in fialtu thi lo ko. Chunglei in fialtu thi lo ko. Tu kho lo in fialtu thil kan ngei. Cucu mi dang nih hmuh piak khawh lo. Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Thlo len zong ah thlo khawh a si lo. Thir chinchin zong in ti khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa. A nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih hlan chung cun lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Zing le zan pe tein cawm. Zing le zan pe tein cawmtu le mah le caan dawh in thluachuah petu nun le dam man zong hal lo tein kiltu Hi tluk dawtnak kan ṭhutpi kho lo. Hi tluk dawtnak kan ṭhutpi kho lo. Lawmnak in lam lo kho kan si lo. Kan thangṭhat le kan conglawmhmi hi Bawipa ca kan ti kho tawk a si. Thlo len zong a thlo khawh a si lo. Thir chinchin zong in thi khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa. A nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Filipi thong chungah. Filipi thong chungah a ṭhen i Paul le Silas nih an thangṭhat i cucaah hremnak cicingpi zong a tla e. Bawipa thangṭhattu hna nunnak Bawipa ah. thangṭhattu hna nunnak ah. Ṭemṭawn thil zong an tla dih. Thil zong an tla dih. Zawtnak le fahnak fahnak chinchin an tla. Thiang Thlarau thawngin damnak an hmu. Thlo len zong ah thlo khawh a si lo. Thil chinchin zong in thi khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. A nungmi thingluai mikung hna cu. A nungmi thingluai mikung hna cu zilthli ṭhan tikah an cawl an cang. A rocar mi thingkung cu an cawl cang kho lo. Thlarau nunnak a ngeitu nun cu. Thlarau nunnak a ngeitu mi Thiang Thlarau. cawmtu Mah le mah le caan tawk in thluachuah petu nun le dam man zong hal lo tein kiltu Bawi. Hi tluk dawtnak kan ṭhutpi kho lo, lawmhnak in lam lo kho kan si lo. Kan thangṭhat le kan conglawmhmi hi Bawipa ca kan ti kho tuk a si. Thlo leng zong a thlo khawh a si lo, thil cincin zong in ti khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw a dih hlan chung cu lunglawm tein kan A thangṭhat ko dungmi lai. thingluai thingkung hna cu A dungmi thingluai thingkung hna cu zilthli hran tikah an cawl an cang. A rocarmi thingkung cu an cawl cang kho lo. Thlarau nunnak a ngeitu nih cu Thlarau Thiang zilthli a hran ahcun cawl lo cang lo in kan um kho lo. Thangṭhat hi a nung i rian a si. Thlo len zong ah thlo khawh a si lo. Thil cikcin zong in ti khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Amen. Bawipa ṭha tuk hringhran, Bawipa thangṭhat tu fanu fapa kan dihlak cungah than Bawipa thluachuahnak kan pe ko seh. Tuzaan Pathian kan thangṭhatnak ah thla kan hruaitu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzaan hi ka hmunhma ah Pathian bia thar ngai ṭhan kho dingin a rak chuakmi vialte nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk ti kha van chim ṭhan kan duh i atu caan cu thawngṭha bia ngaihnak lei ah khan kan kal colh ko hna lai caah atu cu thawngṭha bia a kan chimtu ding kan siamah nu sawmnak ding ca le a hmangtu Thiang Thlarau sawmnak ding ca kan dihlak lunglawmhnak zape beng bu in sawm hna usih. Amen. Hallelujah. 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 Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih a kan zaangfah nihin zingka in atu caan tiang biakinn chuahtak lo bakin chun nitlak te Bawipa mitka ah kan ṭhuto, kan ei ding, kan cawlcang. Hi vialte hi Bawipa vel thawng an si. Pathian nih amah biak duhnak lungthin le amah thangṭhatnak hmun le amah mitka i um duhnak lungthin hi amah nih a kan zaangfahnak thawng an si. Bawipa vel si kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. A sunglawi tuk. Ninni ah a biakinn thiang kan rat tikah hin na thinlung ah zeidang kha ruat ti hlah. Pathian nih zeidah a ka timhpiakmi si? Bawipa nih zeidah hngalhter a ka duh timi kha na lungthin Bawipa lei ah rak hler law na lungthin kha ṭha tein rak timlam law Bawipa bia thei kho dingin le na chungah Pathian bia cu nunnak petu thlarau ah ai cang i na nunnak, na lungthin, na ruahnak, na hmuhning, na sining, na ziaza vialte an thlengtu ding caah cu Pathian bia cu cohlang kho ve ding in Thiang Thlarau bawmhnak rak sawm ti kha a hmasa a sawm ṭhan kan duh. Bawipa vel thawng in zahan zan in pumhnak kan crusade kan thok i tuchun zong chun nitlak te Bawipa bia kan cawng hna. Dongcat lo tein Bawipa nih a bia van ruah bangin kan cungah a surter. Kan thinlung a rocarmi, kan thinlung ah Pathian bia kheu kho ding in Bawipa Thiang Thlarau nih a kan bawmh i Bawipa nih a kan umpi ti ka hmuh caah keimah zong kai lawm. Chun nitlak te biakinn khat tein Bawipa bia kan cawng kho hna. I Pathian bia hi a ṭhawng tuk. Thlennak a chuahtertu cu Pathian bia theihnak an si. Cucaah cun biatak kha nan hngalh lai i tuzan ah kan pumh hruaitu zong nih ti bantukin biatak kha nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai ti. A kan luatter khotu hi biatak a si. Cu biatak theih lo cun luat khawh a si lo. Cucaah cun Pathian bia nih kan lungthin chungah hmunhma a lak tikah kan lungthin chung i a khah tikah Thiang Thlarau nih cu Pathian bia hmang in cun kan chungah rian a ṭuan i kan hmuhning a kan thlen i kan ruahning a kan thlen tikah kan hngalh lo karin kan ziaza hi a rak i thlengmi si. Lenglei in mah ṭan a hau lo, mah zuam a hau lo. Zuamnak nih cun tha a batter tawn. Zuamnak nih cun hnabei a donghter tawn. Huam lo caan a nei, thachiat caan a nei, ingpuan caan a nei. Sihmanhsehlaw chunglei in thlengtu ṭhawnnak thawngtu in cun lenglei hi mah lei rak cawlcangh si ti loin i zuam si ti loin chunglei ah a kan mawngtu a kan thlengtu ṭhawnnak thawng in Bawipa thangṭhat le Bawipa duhnak tuah hin kan taksa hi ai lawm cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun thlennak kan timi cu lenglei in a rami si lo. Lenglei in a si hmasa lo, chunglei in a si hmasa. Cucu a pakhatnak ah zeidah a si? Hrin ṭhan lo in cun Pathian duhnak hngalh khawh a si lo i Pathian zong hi biak khawh taktak a si lo. Cucaah cun Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si ti kha Pathian bia nih a kan chimhmi si. Pathian cu thlarau a si. Cucaah cun cu thlarau na co hmasa lo a si cun Pathian na bia kho lai lo. Pathian cu kan biak ning paoh in lenglei biak ning paoh le mah hmuh ning le mah ruah ning in biak paoh in Pathian cu a lung a tongmi a si lo. A duhmi raithawinak a um. A duhmi pekchanhnak le a duhmi biaknak a um. Cu biaknak cu a fapa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi Jesuh Khrih thisen thawinak thawngin kan sinak sual vialte kha amah ah ai lak i chiatserhnak vialte kha amah chungah ai khumh i amah ah a thah dih cang i cu Jesuh Khrih in nangmah le keimah hi a thar tein nunnak petu thlarau kha kan chungah a khumh i cu minung kan thlarau le cu Pathian thlarau cu hmunkhat i an vai ton tikah nunnak a va pek i Pathian cu ka pa tiah a hngalhter i na pa taktak cu khikhi a si hi. Hihi a si lo hi phuhrung lengmang in an tuahtu sal bantukin a ṭha lo ti na hngalh ko na tein sal bantukin an hruai i an tuahtertu a donghnak ah ningzahnak a chuah i a donghnak ah mualphonak a chuah i a donghnak ah sunghnak le zatlaknak le a donghnak ah thihnak tiang a phakpitu an hlengtu a ka dawtu a si rua tiah na ruahmi hi a si lo hi. Na pa taktak cu khikhi a si hi. A hngalhter i cu Pathian thlarau le minung thlarau cu hmunkhat ah kan chungah ai vai ton i i ṭhen kho ti loin pumkhat ah a vai ser. Hallelujah. Tuchun ah tahchunhnak ka chim cang. Khatlei in raspberry ti le khatlei in ti thiang kha hmunkhat ah ka fonh i hmunkhat i ka van cawh tikah e ka duh ṭhan lo, a rong ci hi ka duh ṭhan lo, a yahta hi ka duh ṭhan lo, ka ṭhen ṭhan lai ti a ngah ti lo. Ai fonh cang rawh hnu ah cun ṭhen khawh a si ti lo. Pumkhat a si cang. Thawl khat chungah, hrai khat chungah sinak pakhat i hrawmmi an si cang. Ṭhen awk a ṭha ti lo. Cucaah cun Pathian thlarau cu kan chung i a va luh i kan chung i minung thlarau he ai vai ton i a vai hawikomh i pumkhat sinak a vai hrawm hnu ahcun kan chung in zeitik hmanh ah a chuak ṭhan ti lo. Cucu Pathian cencilhnak kan timi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu Pathian cencilhmi sinak, Pathian fa sinak ding caah hin kanmah leikam in Pathian nawl ngeih hmasa a hau lo. Kanmah leikam in dinfel hmasa a hau lo. Kanmah leikam in ṭhat hmasa a hau lo. Thil ṭha tuah hmasa a hau lo. Kanmah leikam tuah hmasa si loin amah nih a hrin in a kan hrin i thlarau cu kan chungah a khumh i nunnak a kan pek caah cucu hrin ṭhan kan timi cu si. Chunglei nunnak in fa sinak, conak, hrin ṭhanmi sinak cu a dotkhatnak a si. Cu tiang vial lawng cu maw Pathian hmuitinh si hlah. Pathian nih zeicahdah a Thiang Thlarau cu kan chungah a khumh? Zeicahdah cu Pathian Thlarau cu chuak ti loin kan chungah cun a cen? Zeicahdah a kan cencilh? Cu a kan cencilhnak cu Pathian duhnak kha kan duhnak si ve ding in kan hmuhning le kan ruahning kan lungthin thlenpiak thlentu ding caah Pathian nih cu a Thiang Thlarau cu kan chungah khumhnak a si. Hallelujah. Cucaah cun Pathian cencilhmi sinak ding caah le Pathian fa sinak ding caah cun kanmah felnak a si hmasa lo i a nawl ngeih hmasa a si lo i Pathian nih cencilhmi sinak ding caah cun zumhnak pakhat lawnglawng a si. Mi zeihmanh nih zumhnak loin Pathian fa sinak kha a co kho lo. A pahnihnak ah a dot hnihnak cu Pathian umpimi sinak ding caah hin cun a nawl ngeihnak loin Bawipa nih mi a umpi ti lo. Mi a hruai ti lo. Cucaah cun Bawipa umpimi, Bawipa nih a ṭhawnnak in na tei khawh lomi teipiaknak ding caah cun Pathian duhning kha na duhning i si ve kho ding in na lungthin chungah hin cu Pathian thlarau na chung i a cengmi thlarau nih cun an cawnpiak lai i Pathian duhnak kha an hngalhter lai i cu duhnak cu tuah kho ding in na chungah rian a ṭuan lai i an bawmh lai i Pathian nawl ngai kho ding in thazaang an pek lai. Cu Pathian nawl ngaih cu nai thim i a duhnak lam zulh awk ding caah nai thim i na pumsa duhnak kha zul loin na chung i bia a chimtu thlarau duhnak tu kha nai thim i a lam na zulh a si ahcun nangmah nih nai zuam len in na tei khawh lomi vawlei na tlaihchannak Zu le sa tei na duh na tei khawh lomi, zuk le hmawm tei na duh na tei khawh lomi, vawlei na tlaihchannak vialte, phorhlawtnak vialte, ruamkainak minthannak vialte, duhfahnak hakkauhnak vialte, nangmah in chunglei in mi na huatnak, mi na ngaihthiam khawh lonak vialte, na tei khawh lomi vialte, na nuncan ah na ziaza ah a lang kho lomi, na tei khawh lomi vialte kha chunglei in Pathian Thiang Thlarau nih cun na lungthin le na hmuhning le na ruahning kha an thlen lai i an cawnpiak lai i cu an cawnpiaknak cu zul kho ding zong in an bawmh lai i cu lam na zulh tikah cun hi na taksa pum hrimhrim nih hin Bawipa cu a lawmhter te lai. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun ṭhat hmasa si lo hi aw kan nolh lengmang lai. Pathian fa sinak ding caah ṭhat hmasa si lo. Mi zeihmanh in mi ṭha cia in Pathian nih au bal hna lo. Mitling cia in Pathian nih au bal hna lo. A sual cuahmah liomi, zeihmanh amah tein ai tuah kho lomi a si liomi hna tu kha a kan khamh. Kan Pathian a min thiang thangṭha seh. Rom a ngam panga a hme paruk ah fel tein a kan chimhmi si. Kanmah te zeihmanh a tuah kho lomi kan si lio thengte ah hin Jesuh Khrih cu kan caah thi. Adam ah kan sinak sualnak vialte cu vialte a van zultu thihnak nih a kan ciahtu cu sualnak a van zultu remruam a phichuak cu thihnak ding kha a si. Sihmanhsehlaw kan phut kan tawk lo pi a simi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi thawngin Pathian nih cun kan i phut kan i tawk lo pi a simi kan phut kan tawk lo pi a simi Pathian laksawng nan sual lo timi biakhiahnak tu cu Fapa Jesuh Khrih ah nang le kei cu thiam kan coh cangmi kan si. Hallelujah. Zeicaah Jesuh Khrih nih Pathian lung a ton caah a si. Nangmah le keimah cu kan sualnak vialte kan sinak vialte cu tuchun ah ka chim cang bantukin catlap chungah hi cauk chungah hi cazual te hi cahri te hi ka khumh i ka hrenh cang i ka hrenh cang ka thin len zongah a tla kho ti lo i a chung i a rong ci zong kha a lang kho ti lo. A tlau a si lo, a sining he ai thlengmi a si lo. Sinain amah ning kel tein a sinatein lenglei ah hmuhnak ahcun a chung kha ka hmu ti lo. Ka hmuhmi cu zeidah a si? Lai Baibal thiang hi si cang. Pathian nih zeitindah a kan hmuh ti i hmuh fian hi kan luatnak a si. Hallelujah. Midang nih zeitindah a kan hmuh ti hi a si lo. Mi nih cun an in tah lai. Ka piangthar a ti. Zei pianthar nem he an in tah lai na tling lai lo. Minung tahfung ahcun minung lungthin tlin khawh a si lo. Tlin tuk zong i zuam hlah, na tling kho pek fawn lai lo. Zeicaah tling lo cian hrimmi kan si caah a tling khomi kan si ti lo. Johan cakua pakhatnak a ngan pathum chungah a kan timi cu zei kan lawh lai bel kan hngal rih lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu kan mipum in kan ton te lai. Khi tikah khin mitling kan si te lai. Hallelujah. Kan mipum in Khrih kan ton hnu lawngah hin dawh mitling kan si te lai cu. Vawlei ah hin a tlingmi kan si lo, tlin lo bu in Pathian ai tlaihmi kan si. Hallelujah. A tling lomi kha a tlinnak hrawmh awk ding caah a kan kawhmi kan si. A kan cawkmi kan si, a thisen a kan cawk. Amah ca nung ding in, amah tlinnak kha zul ding in, a tlinnak kha hrawmh awk ding caah le kan tei khawh lomi vawlei sualnak kha teipiak awk ding caah Pathian nih a thiang thlarau a kan pek cu. Hallelujah. Cucu pei mi thluachuak kan si cu. Cucu pei biaknak dang nih a neih lomi si cu. Biaknak dang nih cun tuahsernak kha an cawnpiak hna. Thil ṭha tuah kha an cawnpiak hna. Kawl le bang nih cun kaya ka mano ka ngusikan an ti. Tampi in lungthin lei in tuahsernak in hmur le ka chimnak in tlinnak in an i zuam. Zeitluk in dah thil ṭha tuah hi an i zuam. Nunnak a nei vemi Fikfa a si pek ah, cangvut a si pek ah, hngerhte a simi hmanh thah tiang an i sum. Cu tluk in cun nunnak a nei vemi kha nunnak a nei vemi sa thah cu sual a si an ti. Cu tluk tiang in cun ul le am in ṭhatnak in ziaza in Pathian lungton he an i tim. Sihmanhsehlaw kannih cu kan ziaza in Pathian lungton ai timmi kan si lo. Khrih nih a kan tuahpiakmi chung tu ah i hngat in Khrih nih a tlinnak tu cu kan tlinnak i i pom kha si. Hallelujah! Pathian nih a kan pompiaknak i cohlan i i zumh kha nang le kei kan luatnak cu si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun a tling cia in Bawipa nih a kan au lo i a tling lomi nangmah le keimah sual ah a pil cuahmahmi nangmah le keimah tu kha sualnak sal chungin Bawipa nih a kan chanh i a thisen in a kan luatter i nitin tein amah lam lei ah luatnak lam kha zul in amah duhnak tuah cu kan duhnak si awk ding ca tu in bawmtu Thiang Thlarau hmang in nitin tein a kan bawm. Nitin tein a kan hruai cuahmah mi kan si. Kan Pathian a min thiang thang ṭha ko seh. Cucaah cun tuzan ah Pathian bia i ruah hna usih ti ka duhmi cu thlarau lamtluan a dotdot ti hi si. Zumtu hna nun ah hin kan piangthar le cangka in kan tling colh lo. Kan lungput zong a thiang colh lo. Kan lungput zong a ṭha colh lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan kawh tikah tling ding in amah tlinnak lamthluan kha zul i amah nun i hrawm ding tu kha Bawipa nih a kan timhpiakmi cu si. Cucaah cun hika hin siangpahrang pahnihnak eh siangpahrang pakhatnak eh pahnihnak ding sila mu khika khi pakhatnak tiah ka ṭial sual i pahnihnak ding a si lai. A ngan pahnih Siangpahrang pahnihnak a ngan pahnih ah khan kan hmuhmi cu Elijah kha Pathian nih phuchim in kan cawi cang lai. Na nung na bu bak in van ah kan cawi lai a ti. Le cucaah cun i thawh a ti. I thawh a fial. Khoikan dah i thawh a fial ti ahcun Gilgal in an i thawh. Amah kuttang ah profet sianginn ah hin profet sianginn a kai cuahmah mi hna tampi an um i cu lakah cun Elisa timi ai tel ve. I Bawipa nih a ka kawh hi phuchim in kan cawi la a ka ti caah Bawipa nih kal a ka fial. Cucaah cun Bethel, eh, Bethel ah Bawipa nih kal a ka fial. Cucaah cun ka kal lai tiah a ti. Elisa nih a timi cu kan zulh lai. Ka zul hlah, kan zulh ko lai. An i thawh, khoikan dah an i thawh? Gilgal in an i thawh ee ti. Gilgal in an i thawh. Gilgal hmun cu zeidah a si tiah cun Israel mi hna kha Pathian nih Joshua hmang in a rak kawh hna i an hruaitu ngan a simi Moses kha a thi cang. Cu a thih tikah cun Moses a van chawngtu ding caah Pathian nih Joshua kha chiti a thuk. I Joshua cu Pathian nih a chawnh i kha atu cu kal u law Jordan va hi tan u. Jordan va hi tan u law i thawh u kan kamhmi hna Kanaan ram lut ding ah i thawh u law i tim u a ti. Zingka arkhuang tein Joshua cu a tho. A mi hna cu a timhlamh hna. An kal i Pathian kuang a putu hna nih khan Levi mi hna nih khan Pathian kuang kha zawn hna sehlaw mipi hmaiah kal hna sehlaw Jordan va hi tan hna seh ti. Cun tlangbawi hna nih Pathian kuang kha an liang in an zawnh lai i Jordan valai ah khan rili ralai valai ah khan an dir lai ti. An dir lai i mipi vialte hna kha makha Jordan va an tan thlu hlan lo paoh kha tlangbawi hna kha a leng ah an chuak lai lo. Cu Jordan va kuang a lai ahcun Pathian kuang i zawn in an dir lai ti. Pathian kuang zawnh i dir kha a fial hna. Cu Jordan va tikuang a khat bak i a khatmi cu zumhnak bak in tlangbawi hna nih cun an liang in Pathian kuang cu an i khinh i Jordan va cu an tan. Valai ah cun an dir i Pathian kuang cu an i zawn. Pathian kuang chungah cun zeidah a um tiah cun nawlbia lungtlap pahnih kha um. A pahnihnak ah mana an rak charmi mana an chiahnak sui kheng kha makha kha an chiah. A pathumnak ah Aaron ṭhiangṭhunh a corhmi olive thei a tlaimi ṭhiangṭhunh kha cu Pathian kuang ah cun cu thil phun thum cu an chiah. Cucu tlangbawi hna nih an liang in an zawnh lai ti. An liang in an zawnh lai i Jordan valai ah cun an dir lai ti. An dir i cu an van dir an van tan bak cun Jordan va kuangpi cu a cat dut i khatlei le khatlei ah vampang bantukin Jordan va cu a dir ko. Ai chong. Cu tikah mipi vialte cu an kal thluahmah i kha vialte a ting bak i a simi hna Israel mi hna an chuah thlu hlan lo kha Pathian kuang cu an i zawn i cuka ah cun valai ah cun an dir. I mipi an van tan thlu tikah khan Bawipa nih Joshua cu a chawnh ṭhan i kha tlangbawi hna cu hei chim hna law Jordan va an dirnak va an dirnak hmun chung in khan hong chuak cang hna seh. Nawl a pek hna i an chuak. An van chuah khan a timi cu aw si lo a timi cu aw si lo mipi an chuah khan Joshua kha Bawipa nih a chawnh i Israel mi hna chungin upa hna kha thim hna law tunai i tlangbawi hna i an lamhnak kha an dirnak hmun theng te i an kephai a ummi lung kha va char hna seh law tuzan i nan riahnak ding hmun ah hin phun hna seh ti lungphun a fial hna. Le cuka cun lung cu an phun. Cuka hmun cu khoika dah a si ti ahcun Gilgal a si. Cuka Gilgal ah cun lung an phun. Jordan vakuang chungah khan anmah tlangbawi hna nih an lamhnak tangah si loin a hna deuh zongah siseh, a sum deuh zongah siseh, lungphun lungmil ṭhaṭha phun awk a ṭhami a tampi ko lai. Natein lungmil kha a thimter hna lo. Lungṭha le lungdawh zong a thimter hna lo. Zeidah a thimter hna? Bawipa tlangbawi hna nih nerh lengmang in Pathian kuang an zawnh i an dirhnawhnak an kepha, an retheihnak in an lamhnawhnak an kepha, an kepha tang i a ummi lungtheng te kha a charter hna i Gilgal ah a phunter hna. Nihin a zumtu hna, Bawipa kuang kan zonhnak ah le Bawipa nawl ngaih kan i thimnak ah hin a caan ah cun a har ngai. Kanmah lei kam in a rit ngaimi, kan i harh ngaimi thil zong a tampi ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl ngaih ai thim i Bawipa duhnak tuah ai thim i rit hmanhseh har hmanhsehlaw cu Bawipa duhnak le phung le lam cu fek tein ai tlaih i cu Pathian phung le lam fek tein i chirhchan in a dir i a kalmi hna keneh hi Bawipa nih a philh thlau bal lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu keneh theng te an kepha theng te cu Gilgal ah phunter hna. Cuka Gilgal ah cun zeidah a tuahter hna? Joshua, na ṭek lung kha la law, ṭek lung kha ta law, hi Israel mi hna pa paohpaoh hi an cuarpar na tan hna lai. Cuarpar tan a fial hna. Cuka Gilgal ah cun an cuarpar an i tan. Cuarpar tan cu an pumsa sinak kha an hleh i an hlonh. Cu nih a hmuhsakmi cu zeidah a si? Cuarpar tan nih cun zeidah a hmuhsak? Nun hlun hlonhnak a si. An nun hlun kha a thlakpiak hna. An nun hlun kha a tanpiak hna. Nihin ah nang le kei cu kan lenglei cuarpar si ti loin Pathian Thiang Thlarau nih a bia hmang in nang le kei cu Pathian duhnak zul kho ding in kan lungthin cuarpar he a kan tampiakmi kan si. Hallelujah. Cucu a dot khatnak. Zumtu hna nunnak lamtluan i a dot khatnak si. A pakhatnak cu fa sinak ah a pek cang hna kha thlarau. Cu a pek cangmi hna, ai thei cangmi hna, ai hruai cangmi hna cu an lungthin cuarpar tan hi Pathian hmuitinh si. Bawipa duhnak he ai ralchanhmi, vawlei a tlaihchanmi, an nun hlun, vawlei an duh tawnnak, an lungthin nih a tlaihchan tawnmi kha Pathian nih a Thiang Thlarau hmang in cu Pathian bia cu vainam ah i lak in nihin ni ah nitin tein kan lungthin cuarpar a kan tantu hi Pathian rianṭuannak si. Hallelujah. Kilkal in an i thawk kha. Kilkal cu nun hlun hlonhnak, cuarpar tannak, Ninnih nang le kei kan thlarau ram a dot cu Pathian duhnak lei Pathian timhnak lei a pennak chung i kan luh khawhnak hnga ding caah cun kan thinlung cuarpar hi tan hmasa hau. Kan ruahnak hlun hi hlawt hmasa hau. Ruahnak thar, hmuhning thar, Pathian duhnak cu kan duhnak si ve ding in vawlei kan tlaihchannak lungthin hi nitin tein a bia hmang in Bawipa nih a kan tanpiak i a kan hlawnhpiak ve. Hallelujah. Cucaah cun zumtu hna nun lamtluan ah hin thlarau lamtluan ah hin phiat lan a um lo. Phiat lan a um lo. A dot dot te na kal. Fa kan hrimmi hna khi direct pi in puitling an si kho lo. Duhsah huamsam tein thlanga a si tiang, thlaruk a si tiang a nu hnuk thlum in a ṭhang. Thlaruk a si in a bawk, a ṭhu, a vak. Asinatein kum khat a van tlin ahcun dirhram le kalhram ai thok cang. A kal rawh hnu ahcun bawh nun ah khan a kir ṭhan ti lo. Bawh nun kha a kaltak cang. A tli cang, a kal cang. Tlik le lek lawng maw? A si hlah. Hngalhnak neih hram ai thok cang i holh thiam hram zong ai thok ve cang. Bawhte a si tiang lio cun tuahpiakmi lawng si. Sihmanhsehlaw bawhte dirhmun in ngakchia dirhmun ah a van phak hnu ahcun amah lawng kha bawmh pengmi a si ti lo. Amah zong a kan bawm khotu si pah ve cang. Fial chukcho ah kan hman khawh cang. Khika khin tissue um khi van ka lak piak. Khika khin nunu phone um khi ka fa van ka lak piak. A um pah a kal pah ah a tuah khawh tawk te kha banh hram a thok ve cang. Thiam hram ai thok cang. Ngakchia peng in a si maw? Si hlah. Ngakchia dirhmun in duhsah in a ṭhang rih. Puitling dirhmun ah a phan cang. Nin nih a voikhat lo pi hin na pian thar bak hin na lungput hi a ṭha colh lai lo. Na ziaza hi a ṭha colh lai lo. Vanmi hna bantukin na tling colh lai lo. Zumtu nun kan timi thlarau nun lamtluan cu a dotdot in a ṭhangmi a si. Na nun ah palmi tampi na nei lai. Ngakchia khi thil thiammi a neihnak hnga ding caah kal a thiamnak hnga ding caah kal ai hrawt tikah khin ai hrawt lio ah cun a tlu pah, a lum pah, a lu ai suk, A khup ai khawng. A khup a kok, a cal a bo, thi an chuak. Fahnak a in, temnak a ing. Sihmanhsehlaw a fak tuk tiin a ṭhu peng bal lo. Zumtu hna nun thlarau a co cangmi hna cu a caan ah a tluk caan um ko lai. A caan ah a pial caan um ko lai, ai palh caan um lai, ai khawn caan, ai suk caan um ko lai. Nin ni ahcun kan kut in kan i tu, kan i vua in kan i su, kan i deng lo na tein kan bia in heh ti kan i su, kan i deng cu. Ka tling colh lai ti maw ruat lai ci. Ka piangthar ne a ti le zei ne hme. A hmur ka chiat le a zia chiat le thla ka cam a ti le a ing chia tuk. Cucu a si lo. A pianthar lo ruangah a si lo. Pianthar lo ruangah ziachiat a si lo. Pianthar lo ruangah thil ṭha tuah khawh lo a si lo. Pianthar bu ah hin zia hna chiat ngai khawh a si ko rih. Thil ṭha a banh khawh rih lomi a tampi rih. Zeicaah a thiam rih lo caah a si. A tlinh rih lo caah a si. A ṭhang cuahmah liomi a kal cuahmah liomi a si. Cucaah cun mi nun na tah tikah hin mi nun na zoh tikah hin tlinlonak a neih leng luang i chambaunak a neih leng luang ruangah khin ka piangthar a ti ne le ka piangthar lo a piangthar pek lo le si ko lai tiah lenglei in tahnak cu ai palh khomi a si. Zumtu nun kan timi cu phiatlan in a ngah lo i duhsah huamsam tein a ṭhangmi a si i puitling dirhmun phak khawhnak hnga ding caah hin kum 20 ralkaipi hna pei phak a hauh cu. Cozah nih a taphmapmi cu kum 18 kha kum tling ah a pommi si. Ngakchia in a luat, adult ah a phan. Sihmanhsehlaw adult a phan natein a puitling maw? A puitling rih lo. Nin nih keimah hi teh kum 50 ka neih zuahmah cang i ka puitling maw? Puitling naisai rih hlah. Hngalhnak le theihnak ah a ṭhang cuahmahmi, zia le za ah kaltakmi ṭhinh awk zia a nei cuahmahmi ka si rih. Cucaah cun ahohmanh hi a pianthar le cangka in a tling thlu kho lo. A pakhatnak cu kilkal, lungthin cuarpar tan, lungthin thlen, hmuhning thlen, ma cucu a dot khatnak lamtluan a si. Cu kilkal pal hmasa ta loin lungthin tharchuah loin Bethel phak khawh a si lo. Bethel cu khoika dah a si? Bethel cu Pathian umnak a si. A pahnihnak cu Bethel. Bethel cu amah original min ahcun Luke L-U-Z mu a si. Cucu Jacob nih khan a pa inn in a zaam i a pu Laban sin i a zaam i a kal cuahmah lio ah khan lampi ah khua a tlai cang i khua a mui cang i cu ahcun a it. A it i zan ah khan lung kha ai lak i lung kha ai tlinh i a it i a mang ah khan Pathian mi hna vawlei in van tiang khi hlei kha ai dawn i vancungmi hna an ṭum an kai kha Jacob nih a hmuh. A van i ṭhangh tikah khan a khuaruah har tuk. Oh, a zia. Ka umnak hmun hi hmun sawhsawh a si rua tiah ka rak ruah le hmun sawhsawh a si lo hi te. Pathian vancungmi hna an ṭum kainak hmun hei si cu. Pathian vancungmi hna an luhchuahnak vancung kotka pei a si hi. Bawipa umnak hmun pei a si hi tiah ai tlinhmi lung cu chiti a toih i a phun i Bethel tiah a min a sak. Bethel ti a sullam cu Bawipa umpinak hmun House of God silo sile House of El. El ti cu Hebrew holh in si i Pathian tinak si. Cuka cu Bethel ti a sullam cu Bawipa a umnak, Pathian a umnak inn a si tinak si. Nin nih a lungthin cuarpar tanmi hna, lungthin. sinah thenhmi hna sinah hin Bawipa cu kan sinah a um i tlumtla tein Bawipa cu kan sinah a lut chuak mi Pathian a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu Bethel ah cun Elijah le Elisa cu an va phan. Cu an phak bak ah cun khaka Bethel khua i a ummi hna tlangbawi fale hna kha profet fale hna kha an rak ra i Elisa cu an hong chawnh. Kha Elisa, na thei ko lo maw? Tuchun ah na bawipa hi na sayapa hi Pathian nih cungah phuchim in a cawi la an ti hi na thei ko lo maw ti. Ka theih ko. Dai tein um ko u ti. Ka theih lo a si lo ka theih ko. Dai tein um ko u. Lenglei i tukforhnak, lenglei i soilemnak, hmai ah kar hlang kho lo ding in tha a chiattertu, kha vialte soilemnak le thangchiatnak le tihramnak le hmai ah kar hlang kho lo ding in tha a chiattertu tihramnak le bia kha a hna a chit duh lo. Elisa nih a hna chit duh lo. Dai tein um ko u a ti. A hna tum piak duh hna lo. Cu lenglei i an thlauhmi tiang vial lawng cu si maw si hlah. A zulhmi pa hrimhrim nih khan zeitindah a ti tiah cun kha Ela Elisa Bawipa nih Bethel tiang lawng hi a si lo. Khi Jericho tiang kal a ka fial rih. Cucaah cun nang cu rak um cang ti. Rak um cang hong ka zul ti hlah ti. Asinain Elisa nih a lehmi cu ka zul kan ka thlauh hlah ti. Ka Bawipa nangmah na nun chung paoh le ka Pathian a nun chung paoh nangmah na nun chung paoh cu zeitik hmanh ah kan thlah lai lo i kan kaltak lai lo. Nangmah thlah ding in rak ka fial hlah ti. A zulhmi pa kha a thlah kho ti lo. Fek tein a tlaih. A zulhmi pa nih a hneksak i hnabei dong ding in huam ti lo ding in a zumhnak le ai tlaihmi kha zeitluk in dah a fek ti kha a hneksak cu. Khatlei kam in tukforhnak a ra cu. Khatlei kam in tukforhnak le tihramnak le hnabei donghnak in thachiatnak in ralchiatnak in na ti kho taktak la lo aw. Na zulh lio ahcun na zulh ko lai natin an cawi kanh la le nangmah pi lawng na tang te la aw. Thachiatnak in soiselnak in zumhnak ah kar hlang kho lo ding in lenglei in tukforhnak tampi a ra. A zulhmi pa ai tlaihmi pa sin in hneksaknak a ra rih. Sihmanhsehlaw cu lio caan zongah Elisa nih cun fek tein Elisa cu zulh awk ding caah thinlung biathlehnak a tuah ko. Lenglei bia a hna tung lo. Tukforhnak nih khan hnungah a tolhter lo. Hniksaknak zong nih khan hnungah a conter lo. A lamtluan kha a dir conter lo. Fek tein ai tlaih. Fek tein ai tlaih. Kha Bawipa nih a ka chimh. Bethel tiang lawng a si lo. Jericho tiang in kal a ka fial rih. Cucaah cun Jericho ah kan kal lai. A thlauh khawh ti lo caah a zulh i khoika dah an phak? Jericho an phan. Jericho cu khoika hmun dah a si? Jericho cu kan theih bantukin Joshua nih Jordan va kha tampi hna an kal. Jericho cu kulh hau fek ṭhup a neimi a si. A kulh hau a fek tuk. Cu ahcun Jericho khuami nih cun Israel mi hna thawngpang kha an theih. Jordan va Pathian nih a ṭhawnnak in a chahpiak hna i leiro i an tan thawng an theih. Egypt saltannak chungin an rak chuah lio i Rili Sen Bawipa nih a ṭhawnnak in Moses hmangin a tanpiakmi hna le leiro i an kalnak kha cu thawngpang cu an theih. Pathian huham nih umpimi, Pathian ṭhawnnak nih hruaimi, Pathian ṭhawnnak nih an ral an doh khawh lomi ral a dohpiakmi hna, teinak a hrawmhmi hna le a umpimi hna si ti an hngalh tikah ṭihnak in an khat cang. Cucaah cun hau chungah cun an i erhkhumh i ahohmanh leng an chuak ngam ti lo. Hau chungah cun therphang an um ko. An kulhau cu a fek tuk a zeiti hmanh in pah khawh ding a si lo. Tutan ah Vatican City kha kan va phan i an kulhau bak kha khuachung bak ah a si ko. Rome khuachung ah a si natein anmah dang tein pennak ai lakmi an si caah hau bak kha hruang hau bak kha an i kulh i tlakrawh in fek ṭhup in pe zeizat dah a san hnga zeizat dah a chah hnga ti kha ka hal hna le tourist guide a kan zultu pa nih khan fiang in a kan chim kho lo le a chah taktak a sang taktak khi si. Cu tluk i a chahmi kulhaupi cu ka van hmuh bak in khan Jericho kulhau kha ka lung ah a pup hong peng. Oh, hi bantuk bak khin a fekmi kulhau a neimi va si la kaw. Hi vialte hriamnam pakhat hmanh i ken loin motor truck pi in khi a nawrnak pi in hei nawr hei chimh nuai mai cun a fawi ding si. Hriamnam pakhat zong an nei lo. Macu bak ki Pathian nih a ṭhawnnak in a chimhpiakmi hna si cu ti ka van ruah khin ka khuaruah bak hi a har Pathian ṭhawnnak hi. Cu Jericho pi kulh hau a neimi pi fek ṭhupi kulhmi pi chungah cun Jericho khuami cu Pathian mi hna ṭih in ther lengmang in cu kulh hau chungah cun um. Cu kulh hau bak cu pah ding kha chim ding kha Bawipa nih a fialmi hna cu rak si. Cu chimhnak ding caah cun hriamnam a kenter hna lo. Anmah thazaang zong a hmanter hna lo. Bawipa nih zeidah a fial hna? Cu Jericho cu nikhat ah voikhat lengmang in ralkap paohpaoh nih khan ralkap vialte nih khan nikhat ah voikhat in vel khat in an va vel lai ti. Cun tlangbawi hna nih khan muko kha an i ken lai nain an i tum lai lo. Tukawng ki in sermi muko kha an i ken lai nain an tum lai lo ti. Cuticun nikhat ah vel khat in an vel lai. Niruk chung an vel lai ti. Cun an i sarihnak ah khan nan kal lai i an i sarihnak ah cun vel sarih in nan vel lai. A vel sarihnak ah khan tlangbawi hna nih an i kenmi tukawng ki kha muko kha an van tum vuai mai tikah khan macu muko ki tum vuai mai mi thawng nan van theih bakin nan dihlak bakin tiah nan au lai i cu nan aunak thawng in cun hi Jericho upi hi a cim lai tiah rak ti. Cuticun Pathian ṭhawnnak nih a rak chimhpiak hna. Ninni zumtu nunnak lamtluan ah hin puitling dirhmun kan kalnak hnga ding caah Bawipa nih hin kan nunnak hi a dotdot in a kan ṭhanter i a kan hruai i mi tlinlonak, mi chambaunak kan hmuh lengluang i anmah nakin a tling deuh i kan i ruah lio caan zongah an chambaunak le an tlinlonak in nangmah nih va sawh len le va chim len le va phozar len kha na rian a si lo. Cucu Bawipa nih a khamh hna. Nan tuah lai lo. Nan vel lai. An hmai ah a kalmi hna kha tlinlonak tampi an nei lai cu. An i dawh lonak le an chambaunak kha hmuh awk tam tuk um lai cu. Nin nih minung hi a ngiat in kan i ngiat ahcun mu hong ka ngia hmanh u ka sualnak hi ka tlinlonak hi ka chambaunak hi hong ka ngia hmanh u law ka chambaunak tam tuk nan hmuh leng luang lai. I ngiat duh le a bawh i bawh ahcun a ho hmanh a tlingmi kan um lo cu. A zei ne hme ka piangthar ti le thawngṭha ka chim ti le keimah nun nan ka tah ahcun Pathian biak hmanh hi nan duh phah men hnga lo. Na nun kan tah ve ahcun pianthar nun hmanh hi kan ṭih men hnga. Cu ceu cu kan si. Mi tlinlonak, mi chambaunak, nangmah nih va chim len le nangmah nih va aupi len kha teinak a si lo. Teinak chung pennak chung luhnak ding a si lo. Pathian nih a kan kamhmi thluachuahnak ram taktak, pennak chung taktak kan luh khawhnak ding caah Bawipa nih kaa phih hna kan cawnpiak dakaw. Cucaah cun an kaa phihter bak ko hna. Holh lo nun a cawnpiak hna. Dai te um a cawnpiak hna. A har bak mi cu dai te um. Van theih dek mak ko mi van i sum tung mang hi a har tuk aw. Da van i sum kan van i sum a caan ah cun kan van i sum cawk ti lo le ah chim ko hna seh ka ti le kan ngaih lengmang hna le ka dai ko na ten vai ah van chim ve ta ko ning van chim lo cu kan van ti le kha bak khan kan i bung colh ko cu. Cucaah cun minung hi a bawh in kan i bawh i a kawl i kan i kawl ahcun ahohmanh a tlingmi na hmu hna lai lo. An tlin lonak na hmuh lengluang ko lai. An chambaunak na hmuh lengluang ko lai. Macu chim le soisel cu na rian a si lo. Puitling nunnak i zumtu nunnak i kar kan hlannak ding caah dawntu tu si. Midang khi an tlin lonak a um i na chim lengmang na soi lengmang hna tu ahcun nangmah tu kha a tling lo tukmi ah an in hmuh cang lai. Mi na soi na tein nangmah tu kha na nun a puitling lo tuk ti a langhnak cu. Nun a puitling cangmi nih cun midang tlin lonak le chambaunak he dawh a domh in an domh hna cu. A hrawm in an hrawm hna cu. Sawhchih a si lo. Zumtu nun lamtluan ah hin ṭhan nun a si. Cu kan ṭhannak ding caah cun i sum nun ai tel. Fa kan hrin tikah, fa kan neih hna tikah hin fanu pahnih te Bawipa nih a ka pek i pakhat le pakhat hi an style ai dang, an uarmi ai dang, an duhmi ai dang, an lungthin ai can lo. Cu lungthin ai can lomi fa, duhnak ai khat bak lomi fa, nu le dirhmun in cun an sinak kha ka hrawmpiak khawh veve hna. Pakhat a sinak ka hngalhpiak i pakhat a sinak ka hngalhpiak khawh. An duhnak aw anih cu hihi a duh phun si, anih cu hihi a uar phun si ka thleidan piak khawh hna i hranhram in an tlin lonak ah khan na tuah hrimhrim awk si tiin a phak khawh rih lomi level ah khan a tuah khawh lomi ka fial bal lo. Zeicaah a level ka hngalh caah a si. Ka hrimmi ka fa a si caah mihi phurrit hi tahchunhnak ah kum hnih fa a simi kha mihipi hi cawiter law a cawi kho bal lai lo cu. Kum hnih fa a si komi amah te hmanh ṭha ṭhi in fekfuan in a kal kho rih lomi hi phurrit na fial a si ahcun nangmah tu kha na dam lo tinak si. Nangmah tu kha thlen na hau tinak si. Le cucaah cun nin nih Khrihfa kan sinak ah hin na kum hi kum 50 zong a si ko lai. Kum 40 zong na si ko lai. Asinatein thlarau ram i na ṭhannak ah cun bawhte zong a si khomi na si aw. Ngakchia dirhmun tiang lawng a phan rihmi zong na si kho aw. Ṭhenkhat cu puitling dirhmun a phanmi nan um cang lai. Puitling dirhmun in cun ngakchia cu a domh pei kan domh hna cu. An tli, an le, an duh paoh na nau an khuang. Kan vuak ṭung hna lo. A thlemh tem pei kan thlemh hna cu. A domh tem pei kan domh hna cu. Puitling dirhmun i an kal khawh nakhnga, ruahnak ṭha, hngalhnak hmaan an neih khawh nakhnga, an ruahnak a ṭhan khawh nakhnga ding caah pei a cawn in kan cawnpiak hna le a domh in kan domh tlaih hna le hruai a herhnak ah a hruai in kan hruai hna cu. Cucaah cun nihin ni ah kan tlinlonak a tlinlonak ah hin piantharnak a sau tuk cang ti bu in a ṭhang kho lomi a derthawm deuhmi an um ve cu te. Cucaah cun nihin ni ah nangmah le keimah hi puitling dirhmun i kar kan hlan khawhnak hnga ding ca tu le teinak nun kan neih khawhnak hnga ding ca hin a caan ah cun i sum tungmang hi kan hau. Cu i sumnak nih cun dawh ziaza ṭha a kan neihter cu. Cu i sumnak nih cun dawh in khawhnak le tuar khawhnak a kan neihter cu. Cucaah cun voi tampi rawl ulh kong ka cawnpiak paoh ah hin ka chim zungzal. Rawl ulh cu a ulh lawng a si lo aw. Ulh sawhsawh a si lo. Ulh khawh hnu ah khin dawh rawl ulh cu a har cu. Ulh lio ahcun kan ul top ko. Asinain kan ulh khawh rawh hnu i rawl ei a van zat cang ah khin dawh kan pawng ah ngapi ei hung, Thakbre ai hung. Kan hawtmi sa ai hung. Asinain duhmi paoh ei colh kha cu kan pum caah ral a ser cang. Ṭih a nung cang. Cucaah cun makhakha kan haw tuk natein kan hawtmi paoh ei lo i i sum kha rawl ulhnak nunnak taktak nih a muru si. Cu nai sumnak nih cun zeidah an chimh lai, an cawnpiak lai, zia an neihter lai. Na duh tuk komi thakbre na van i sum tungmangmak nih khan biachim na van duh tuk i biahrang in biadawh lo in na diriam in chim na van duh tuk zawn ah khan dawh thakbre na van i sum tungmang mi sa na hawt tuk mi na van i sum tungmang mi nih khan in khawhnak a rak in pek diam cang le i sum khawhnak nun a rak in pek diam cang le na hngalh lo kar in na nun a rak ṭhang le na hmai i ai hun ko zongah khan nai sum khawh cang cu. Cucaah cun rawl ul ah kan cawnmi nun cu zeidah a si? Ei a van zat tikah ei colh loin kan duhmi paoh kha ei colh loin kan hawtmi paoh kha ei colh loin kan hawt tukmi le kan duh tukmi zong kha ni zeimawzat chung kan i sum cu. Ziaza kan timi hi khoikan dah ai thawk? Lungthin chungin chunglei in a rami cu. Chunglei in i sum khawhnak, chunglei in innak tuarnak in a ra cu. Nunphung kan timi zong khi zeidah a si? Nunphung kan timi hi kan tuah voi a tammi, kan tuah lengmangmi paoh khi kan nunphung ah dawh ai can ko cu. Lairawl kan timi zong hi kan ei lengmang caah dawh kan chumh tawnmi kan ei tawn ning kel kha Lairawl ah a can ko cu. Nunning nunphung kan timi hi kan tuah lengmang a voi a tammi paoh kha kan zia ai cang. Kan nunphung ah ai cang. Cucaah cun i sum tungmang lengmang hmanh. Chunglei ah na lungthin cuarpar an tonpiak si cun Pathian nih Bethel ah an phakpi lai i Bawipa umpinak na co a si ahcun Bawipa umpinak thawng dawh sum khawhnak nun cu na neih lai cu. In khawhnak nun cu na neih lai cu. Lenglei zuamnak si lo. Bawipa Thiang Thlarau huham ṭhawnnak umpinak thawng an si. Cucaah cun Jericho ah cun Pathian nih instruction a pek hna ning tein Bawipa chimhmi nawl kha an ngai. A lam kha an zulh. Ni sarihnak a van tling ciammam i a ni sarihnak ah cun voi sarih an van hel i a voi sarihnak bak ah tukawng ki bak cu mukopi cu tlangbawi hna nih an van tum vuaimai le cangka in an dihlak bakin zeidang kong an chim lo. Midang tlinlaunak le midang chambaunak an chim lo. Ready tein thangṭhatnak Bawipa sunparnak peknak ralrin peknak aw an van theih bakin aw khat le tinhmi khat in Bawipa sunparnak pek ah an auṭi. Hallelujah. Bawipa sunparnak pek in an van auṭi bak i Hallelujah nihin ni kan thangṭhatnak in cun Hallelujah! Hallelujah! Voi sarih an van au tikah khan daw an hmai i a khamtu hna pennak chung i a kammi hna ram chung i lut kho lo dingin a khamtu hna Jericho vampangpi kha a chimh cu. Nihin ni ah midang tlamtlin lonak, midang chambaunak ah sawh chin le le au chih len si loin Bawipa nih an hruaimi, Bawipa nih an umpinak hmang in Pathian nih tuah awk ding ca an chimhmi amah thangṭhat le amah sunparnak pek le amah lengngannak hlorh kha na hmurka nih a chuah i Bawipa cu sunparnak na pek i Bawipa cu na thangṭhat i timhmi khat he Bawipa lengngannak nan auṭi i amah nan thangṭhatṭi tikah khan na lungthin chung i ṭemṭawntu na Jericho vampangpi kha chim te lai. Hallelujah! Pennak cu Pathian nih khoika dah a dir? Pathian pennak cu khoika dah um? Lungthin chungah a um cu. Pathian thlarau co loin lungthin cuarpar tan loin kilkal phak loin lungthin cuarpar tan loin Bethel Pathian umpinak hmun phak khawh a si lo. Bawipa nih umpimi si loin cun kan pumsa duhnak le vawlei kan tlaihchannak le kan i phorhlawtnak le kan ruamkainak le kan lungthin chung i phengtu khamtu ṭihnak phannak ṭemṭawntu vialte hi vialte thluachuahnak chung i lut kho loin Pathian pennak chungah lut kho lo ding in Pathian duhnak kan duhnak si kho lo ding in a kan ṭemṭawntu vialte teinak ding ca le chimhnak ding caah cun Bawipa huham ṭhawnnak he Jericho kan phak a hau. Jericho ah amah huham le ṭhawnnak nih a kan dohpiak i a tlak tikah Pathian cu kan lungthin chungah hmunhma a lak i a pennak cu a dirh tikah na nunnak na lungthin nih luatnak a hmuh lai i na lungthin nih daihnak a hmuh lai i na hmai ah zei nih dah an hngah? Thluachuahnak nih an hngah. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jericho an phan. Elijah nih kha Elisa kir cang. Ka zul ti hlah. Bawipa nih Jericho tiang lawng si lo. Jordan tiang kal ah ka fial rih ti. Jordan tiang ka kal rih lai nang cu rak tang cang ti. Ka Bawipa ziah men a ka fial lengmang. Ka fial hlah. Kan kan tan tak lai lo. Fek tein nangmah cu kan tlaih peng ko lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hneksaknak tampi a rat lio caan zongah mu Bawipa hi fek tein i tlaih ko. Lenglei in tukforhnak tampi a rat lio caan zongah na hna tung hlah. Lenglei i soiselnak tihramnak a tam tuk zongah na hna tung duh hlah. Na hna chi hlah. Elisa nih a hna chi duh lo. Profet fale hna kha minung 50 bak an ra. 50 bak an ra i minung 50 bak nih cun an hong chuah hnawh ko. Kha na thei ko lo maw? Na bawipa hi tuchun ah a lak cang lai hi. Phuchim in a cawi cang lai hi na hngal ko lo maw? Ka hngalh ko, dai tein um ko ti. Dai tein um ko ka hngalh ko. A hna tung duh lo. Khatlei kam in a zulhmi pa nih a hneksak. Hneksaknak le tukforhnak lakah biakhiahnak fel tein a tuah i a bawipa cu zeitik hmanh ah thlah ti lo ding in bawipa a zulhmi pa cu ai tlaih chih peng. Nihin ni ah nang zong tukforhnak tampi lak le soiselnak tampi lak le hneksaknak tampi lakah Bawipa nih an timhpiakmi tiang phan kho ding in Bawipa cu fek tein i tlaih ko. Kal ko. An kal i khoika dah an phak? Jordan cu an phan. Jordan cu an van phan i cuka tiang cu mi zei nih dah an zulh ve hna ti cun kha profet fale hna minung 50 nih khan an zulh ve hna. An kal i asinatein Jordan va kuangtu kha cu an tan ngam ti lo. Annih cu Jordan va tlang ah khan an dir cang. A lang in a chawnh in chawnh cang hna. Cu tikah Elisa nih cun Elijah nih cun a puan kha ai lak i a puan kha ai phoih i a zual a zual a zual i Jordan va tikuang a khatmi cu Jordan vapi cu a puan in cun ai zit ai zit i a van tuk i cu bak ah cun cu Jordan vakuang a khatmi cu leiro ah ai cang. Leiro ah ai cang i cuka ah cun an pahnih in an kal. An kal, an kal, an kal i cu leiro an van lonh i khatlei ral an van phak bak ah khan Elijah nih cun Elisa cu a hal i, Kha, hi can tiang hi Gilgal in na ka zulh i Bethel ah, Bethel in Jericho ah, Jericho in atu Jordan tiang na ka zulh i zeidah kan pek lai? Zeidah hong ka pe seh ti na duh? A zulhmi pa nih a hal cang. Elisa nih a timi cu na comi let hnih thlarau hi ka duh ee. Elijah nih ah na thil halmi cu a har tuk. Amah nih a neihmi zat tiang hei pek cu hal rai si mu. A neih lomi tiang in a let hnih in hei hal cu a mak tukmi khi si. Na duh a fak bak khi teh. Sinatein thlarau lei kam ah duh a fakmi hna cu Bawipa cu a rum tukmi Pathian a si. Hallelujah. Cu tikah cun Elijah nih a timi cu khah cuti a si ahcun nangmah le keimah karlak ah van in phuchim in Pathian nih a van ka cawi bak i a van ka lak bak ah khan a ka lak i cung ka phak i nangmah he kan i ṭhen tiang mu na ka hmuh khawh ti lo tiang kha na ka zoh khawh peng na mit na ṭhial lo ahcun te kha na mit na ṭhial lo i na sin i ṭhen ka si tiang ka langh ti lo tiang khi fek tein ka tlau tiang khi na ka zoh khawh a si ahcun na ka halmi hi thil har a si na tein pek na si lai ti. Zeidah a hal? Ralring tein a mit ralven kha dawh a fial cu. Zumtu hna thluachuahnak tling taktak thlarau ah puitling dirhmun kan phak khawhnak hnga ding caah hin kan mit hi ven a biapi tuk. Na mit na ven thiam lo ahcun na mit hi Satan nih na chung i a luhnak kotka a cang khomi si. Cucaah cun na mit hi ṭha tein veng. Na nunnak ah an cawmtu ding a si lomi, na zumhnak ah an cawmtu ding a si lomi, thluachuahnak chung i an luhpi khotu ding a si lomi luklak ah khan na mit tam tuk in thlirh ti hlah. Na thlirh awk cu cunglei in a rami, Bawipa sinin a rami, hngalh duhnak le theih duhnak le cawn duhnak tu kha na mit nih a thlirh zungzalmi siseh. Cucu na thinlung mit nih thlirh zungzal. Cucu zoh. Zeidang thil Facebook kan zoh lai lo ka tinak si lo. Zoh caan um ve, ka zoh ve. Zeidang vawlei thil movie kan zoh lai lo ka tinak si lo. A caan ah cun kan taksa zong hi damhter ve hau tawn. I dimh ve a hau tawn. Kan zoh lai lo ka ti lo. Asinatein Pathian nih ni a ser zat in daw. Bible voikhat hmanh kaunak caan nei loin zeidang thil ah kan mit kan thlir tuk cu. Atu chun zongah hin, tuzan zongah hin, hika hmun ah a rami hi tuchun cu chun nitlak te Bible he kan i ṭhen lo le tuchun cu kan hal na lai lo. Nizan hrawnghrang le kan hnung zarh hrawnghrang ah khan voi khat hmanh Bible a kau lomi nan tor lai. Nan tam tuk lai. Zeitluk in dah Pathian bia hi na mit in na thlir? Zeitluk in dah Pathian bia hi na kawl? A biapi tuk dakaw. Bawipa sin in thluachuahnak tling taktak, puitling dirhmun taktak phaknak ding caah cun thathut zong a ngah lo. Daithlan a ngah lo. Elisa kha a daithlang sehlaw, khatlei khatlei in khi luklak in a mit khi pial sehlaw, a co lai lo kha can can a zulhmi kha midang cio bantuk khan a tang ve ko lai. Sihmanhsehlaw a mit kha ṭha tein a ven. A mit kha ṭha tein a ven i cu a zulhmi pa cu a mit ṭhial tak loin pial tak lo tein fek tein a zoh i cu a zoh cuahmah lio bia an i ruah cuahmah lio ahcun ruah lopi bakin cung in phuchim in Pathian ralkap bu a simi Pathian vanmi hna nih rangleng it in phuchim nih cun a van ṭhen hna i Elijah cu cungah a cawi thluahmah ko. E, ka bawipa khing a khi. Ka bawipa khi an cawi cang khi. Cu ah cun a zoh thluahmah i cungah cun a kai thluahmah ko. Khuadawm cung tiang khi a hei zoh thluahmah i khuadawm a lonh tiang le khuadawm nih a phenh hna i a hmuh khawh lo tiang khi a bawipa cu thlah lo in a zoh. Nihin ni ah hin nang le kei zong ralring te um ding hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Ralring tein um uh kan ti. Fimhring tein um uh kan ti. Cu cung cu a van zoh i a van hmuh ti lo bak i a mit a van dongh bak ah khan cung in thil a hong tla riahmah mi te um. Cucu zei hla si tiah cun Elijah nih a nun chung vialte ai eihmi Pathian rianṭuannak caah a hmanmi a thuam kha a tlangbawi thuam, a profet thuam kha cu a profet thuam Jordan vapi zong ṭhen lakin leiro ah a canter khotu, a cheuter khotu Pathian huham le ṭhawnnak thawngin Bawipa nih thuam ah a rak pekmi kha thuam kha a van thlak i e khi a hung tla khi a ti i direct in a kal in a zuan hnawh in a la colh lo. Zeidah a tuah ta? Amah nih a neihmi a puan kha ai phoih hmasa. Amah nih a puan kha ai phoih hmasa i cu puan cu a phoih hnu ah cung in a rak tlami Elijah puan tu kha a char i cu puan in cun a zual a zual i Jordan va a khat ṭhanmi kha a zulhmi pa a bawipa Elijah min chal in Elijah Pathian cu a auh i a van tuk ciammam tikah cun Elijah nih a rak cheu bantukin Jordan va kuangpi cu ai cheu ve. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ṭhawnnak cu khoikan dah a hmuh? Ralring te le zumh awk tlak tein tukforhnak tampi lakah hneksaknak tampi lakah hnabei dongh awk thil tampi lakah fek tein a zohchih i tinhmi nei tein daithlang lo tein a zulh chih i ai tlaihnak nih cu thluachuah ṭhawnnak cu a comi si. Daithlan luklak in thlarau nun ah puitling dirhmun phak khawh a si lo. A tha thumi thlarau ah an puitling kho lo. Nun rum na neih khawhnak hnga ding caah cun thathu ta ngah lo. Taksa hmanh ah a tha thu tukmi cu an rum bal lo. Rianṭuan a huam lomi an rum bal lo. Lova a huam lomi, leithuan a huam lomi ei awk rawl an nei bal lo. Pur an phiar peng. Nin nih zei caan ah thlarau pur phiar peng kan herh. Mi nih tuh chom peng kan herh. Mi nih cheuhbauh chom peng kan herh. Kan tha pei thut tuk cu. Bible rel pei kan huam lo cu. Mah ten thlacam pei kan huam lo cu. Mi nih lu cungah kut hong chuam piak i thla hong cam piak i ṭhawn thluahmah ding kan ruah. A ngah lo. Cikhat cu na paw khim lai. Cikhat cu nai lawm lai. Nangmah nangmah chunglei in na ṭuan ve lo ahcun mi chumhmi cawk lo cu mi rawl na hrawng cawk lai lo. Nangmah nih na chumh ve hau. Chumh awk rawl ngei in na tha thut lo nai zuam ve hau. Cucaah cun thathu loin daithlang loin fek tein Elisa nih cun a bawipa Elijah kha a zulh caah ṭhawnnak a hmuhnak si. Nin ah mi tampi nih kan hnungah khan Africa ka va kal lio ah Pastor Aflukau nih a timi cu mi pakhat nih khan na comi zeidah kan tuahpiak lai tiah na duh tiah a hal i cu ahcun cu pa nih cun na comi thlarau hi let hnih in co ka duh ti. Elijah le Elisa kha ai cawn ve. Ai cawn ve le na comi thluachuahnak khuaruahhar thil tuah khawhnak mizaw damter hna cu aw. Bawipa nih hin anih cu a chawnh tuk. Nan duh ahcun rak zoh ve te u YouTube ah a tor ko khi Aflukau va ti u law. Hallelujah Ministry va ti u law a hong lang thluahmah ko lai. Cu ahcun ka va kal. November thla khan ka va kal cu. Wheelchair i a ṭhumi zong khi thla a campiak hna le an tli colh. Cun mi pakhat a nun a sining a min a theih bal lomi zong kha thawngṭha a chim cuahmah a Bawipa nih a van chawnh ko cu. A van chawnh le a min ah Rebecca hei ti ko sih. Na min ah Rebecca na chuah ni thla cucu si. Rak chuak a ti Bawipa nih luatter a duh cang cu. Rebecca kha luatter a duh cang. Cu tikah profet hmang in Bawipa nih a kawhter cang. Cu tikah Rebecca rak chuak a van ti pah i na chuah ni thla cu cu si a van ti pah in khan zeidang bia a van sermon pah a van chim pah tikah khan a min kha philh sual diam ai. Rebecca ti kha philh sual diam. Cu tikah cun, oh, oh Lord, please say it again. Aho ma si kha? Cun Rebecca ti a van chimh ṭhan. And oh, thank you Lord, a ti ṭhan. Zoh hmanh. Hawi dang cu zumhnak ah a felmi hna. Thlarau kha a dawr bak in a dawrmi hna. A khup kha ai bil i chun zan in Bawipa umpinak a hngak i Bawipa chawnhnak a hngak i Bawipa pa kha bia a ruah i Bawipa kha rak ka chawn tiin Bawipa a dawrmi hna cu minung nih minung hawi biaruah bak tuk in dawh bia ruah hna aw. Moses chan lawngah maw bia ruah tiin ruat la u ci. Cucaah cun nihin ni kan nih Laimi nih Pathian kan biak ning cu kan fim tuk. Kan lung a fim tuk caah Bawipa aw zong kan thei kho lo. Pathian kan biak zongah fim kirker tein kan um. Fek tein dir usi ti hrawnghrang khan fek ṭhup te dir, cawl lo te dir. A si lo annih cu. Pathian an thangṭhat ah hin dawh haih le han an neih ti lo cu. Rum le ra an i neihter lo. Bawipa hmai cun nangmah le keimah cu zeihme kan va si. Bawipa hmai ah cun annih cu hme tuk in dawh an i chiah cu. Pathian an thangṭhatnak ah hin dawh zeihmanh khi heih le han khi an i ruahtermi um lo cu. He tiah an i lawng ko. Dawh le dawh lo le star le star lo zong an ruat lo. An nunnak dihlak, an sining dihlak in Bawipa hi an thangṭhat. Lunglawmhnak in Bawipa an thangṭhat. An au an khuang. Cu mi hna lakah cun Bawipa ai phuang duh tuk cu te. A chawnh tuk hna cu. Minung nih minung hawi biaruah bantuk bak in pei ruah hna cu. Anmah lila zong nih, "Oh Bawipa zei na ti hme kha ka philh." An hei ti salam ko hna cu. Cu tluk tiang cun te Bawipa he naih niam te nan komh khawh cu. Nang le kei cu dirhmun kan phak khawh lo ruang tu kei cu ka ṭah tawnmi si. Bawipa, hawi dang vial nih naihniam tuk in an in chawnh khawh lio caan ah, na aw an theih khawh lio lio an theih khawh lio caan ah, Bawipa, kei nih naihniam tuk in nangmah kan fuh khawh lomi ruang tu hin ka ngaithiam. Hong ka bawm. Cucu ka ṭahpi cuahmah mi si. Chun zan in ka kawlmi ma cu si. Nin nih nang zeidah na kawl? Chaw le va hi na kawl tuk lai. Na hmuh ko lai. Solomon nih a kawl cikcek cang. Ka hneksak cikcek cang. Ka rum tuk ti. Amah Pathian hrimhrim nih na hlan ah na hnu ah nangmah a tlukmi rum an um ti lai lo ti. A rum bak. Nan a donghnak ah Pathian tel lo cun pakpalawng ti ko. Pakpalawng. Kan hnung ah California ah California cu ai dawh bak. Los Angeles kha khua kha ai dawh bak voi hnih ka phan ve cang. Pathian zei ah an rel lo, an serhset. Capo ah an saih. A thaizing ah ramtang in a rak lawnmi meikang nih a tlaih ko le inn khat hnu inn khat in a lawn ko kha teh. Nin nih billion na, trillion na zong an si ko lai. Thaizing ah homeless ah an i chuah ko te. Cu ceu te cu si. Buaipi tlak an si lo. Bawipa tu hi i buaipi ko. Hallelujah. Bawipa tu hi zoh ko. Nin nih zoh hmanh. Nan i dang te ko lai. Nanmah lak zong ah hin zoh hmanh u. Chaw le va lawng a zuan hnawhmi le Pathian biak caan ah chaw le va lawng a zuan hnawh i thlacam lo in chaw le va lawng a zuan hnawhmi pum lo in chaw le va lawng a zuan hnawhmi nihin ah cun na rian a tling lai, na hlawh a tling lai. Zoh hmanh, Pathian chaw le va zuan hnawh hmasa lo in Bawipa a zuan hnawh hmasa mi tu kha kum zeimawzat a liam te la le nan theipar ai dang te lai, ai dang hrimhrim lai. Nihin ni ka chan chung hmanh ah hin tam tuk ka hmuh cang hna. Keimah ka nunnak hmanh ah hin tam tuk ka nun nih a tehmi si. Cucaah cun nihin ni ah fek tein na Pathian hi i tlaih ko. A karlak ah tukforhnak le hnungtolhtertu thil tampi um ko lai. Hneksaknak zong na kal cuahmah i thluachuah co ding in na zulh cuahmah i sehchihnak he na kal cuahmah hin na zulhmi pa sin in hnabei donghnak maw lungdonghnak ding maw tampi na ton caan um ko lai. Sihmanhsehlaw cu lio caan zongah fek tein tlaih ko. Elisa nih cun amah lei kam i puan kha a hawh bak ko. A thleh bak. Kha puan kha a hmang ti lo. Zei puan dah a hman? Elijah sinin a rak ṭummi puan kha dawh ai tlaih cang cu. Hawk loin makha puan kha i tlaih chih seh law ai cawh meh tuk la. A caan ah amah puan kha a zit thulh la. A caan ah Elijah puan kha a zit thulh la le ai cawh meh tuk la le Bawipa sunparnak le Bawipa letngannak a zulh chanmi a fuh chanmi let hnih thluachuah Thiang Thlarau huham ṭhawnnak kha a hmang kho lo men la aw. Nin nih ah hin thlarau huham le ṭhawnnak taktak he Bawipa sunparnak langhter khawhnak hnga ding caah cun kanmah lei kam sinak fimnak thiamnak he thlah dawh a herh cu. Kanmah thil ti khawhnak, kanmah thiamnak he thlak dawh a herh aw. Cu ken pa chih bu cun thlarau na ti pah lai, minung lei kam in na thluak le na tuak lak le na ruahnak in na tuak pah la le kar na hlang kho lai lo. Na ṭih lai, lung awṭawm na um lai le na nunnak hmang in Bawipa sunparnak taktak lang kho lai lo. Bawipa cu i molhpi lawlaw ko. I seh chih lawlaw ko. Fek tein i tlaih lawlaw ko. Mi tampi hna chanchuahnak hnga ding caah le mi tampi hna damternak hnga ding caah Bawipa nih hman a kan duh tuk ko. Cu a mi hman sinak ding caah cun daithlan le thathu tin a ngah lo. Huam caan tiang lawng a ngah lo. Cucaah cun cu puan cu ai lak i Jordan va cu a van tan i tlang in a rak zohmi hna nih khan cun a cawnh in an cawnh cang. An cawnh cang. An kirpi. Ah, kha na bawipa hi ka khat khat ah Pathian nih a thlak si ko la. Mi ṭhawng pawl tlangval pawl hi fial hna usih law va kawl hna seh an ti. An va kawl i an hmu ti lo. A thlauh len hna zongah an duh lo. Sela lo eh thluak in a tuakmi pawl cu mu. Thluak in a tuakmi pawl cun an va kawl i Bawipa nih a lak cangmi cu hmuh awk ṭha ti lo cu. Bawipa nih a thuh cangmi cu minung thluak nih a kawl kho lo aw. Minung fimnak nih hmuh khawh a si lo aw. An ningzah tiang bakin si ko seh, kawl ko hna seh, a thlauh hlei hna lo. Cucu puitling dirhmun cu. Palh hi ṭih lai ci. Palh ko hna seh. Let it go. Tuah ko hna seh, tuahter ko hna. Oh, kan minung sinak in a ngah ti lo hi te an ti caan phan ve te ko lai. Hallelujah. Cu tikah Jericho ah cun an kir i profet cio cio an i lo ti lo. Tuan ah khan cun ai khat profet fa cio cio, sianginn ah kai cio cio an si. An i lo ti lo. Atu ah cun degree pakhat rak simi, reng khat pakhat rak simi kha atu ah cun an saya ci ah a cang cang. Hallelujah. Zeicaah fek tein daithlang lo in pei a zulh caah si cu. Cucaah cun saya ci in an kawh cang. Kha Bawipa, kan khua hi a ṭha tuk. Umnak ding ca a nuam tuk, khuadawh zong si, khuanuam zong a si. Amah belte kan tohmi ti hna ṭha lo. Cucaah cun nu nih fa an hring kho lo. An paw chungah nau an i rawk peng. Kan khua nih le chuahtak kan siang lo. Zeitindah kan tuah lai? An rak chimh cang. Cu tikah Elisa nih a kal i cu ti hna ahcun cite va peih kha. Cu tikah ti a thurhnawmmi fa hring kho loin a tuahtu hna chiatserhnak an ti hna. Mi zeihmanh tefa thluachuah co kho loin an thluachuah a phittu hna, a khamtu hna, fahring kho loin a tuahtu hna, a ṭemṭawntu hna kha damnak a pek kha. Bawipa min thangṭhat ko seh. Mi tampi chanchuahnak ding caah hin Midang damternak ding caah hin, midang luatternak ding caah hin nangmah le keimah hi Bawipa nih hman a kan duh. Cu tiang dirhmun in puitling dirhmun in ralkap dirhmun tiang phan ding in Bawipa nih a kan thlei cu amah mi kan si. Hallelujah. A kan hruai cu amah mi kan si. Nang zei tiang dah na level si cang? Khoi tiang kha dah na phak cang? Kilkal hmanh in nai thawh rih lo si maw? Siloah Bethel na phan cang maw? Bawipa nih umpimi ka si ti lawng nai za rih maw? Kei cu Bawipa nih a ka dawt bak le Bawipa nih a ka umpi le a thluachuahnak tiang lawng ah ai lawmmi na si rih maw? Cu tiang vial lawng in Bawipa nih ai lawm ding in kan comfort zone ah um ding Bawipa nih kan timhmi si lo. Doh awk ral a tam tuk rih hi. Chim awk a tam tuk rih hi. Cu vialte cu doh i chimh dingah Jericho phak kan hau hi. Ral ka doh cang le kei cu ai cuti cun kan hnuk forhnak te no kei cu aw Bawipa nih a ka umpi le aw ka ṭhawng le aw ka tei ai thluachuah ka co tuk. A za maw? A za rih lo. Nangmah thluachuah co tiang lawng a si lo. Nangmah i lawmh tiang lawng a si lo. Nangmah nih teinak hmuh tiang lawng a si lo. Midang nunnak phoihpiaktu si ding tiang in ralkap dirhmun phan ding Bawipa nih a kan kawhmi kan si. Hallelujah. Cu tiang dirhmun phaknak hnga ding caah cun na daithlang hlah. Na tha thu hlah. Na huam caan lawngah thlacam i thawh hlah. Na lungthawh caan lawngah lam hlah. Na lungthawh lo zongah na lungthin kha hlau. Tho cang. Na lungthin kha thawhter. Na lungthin ai lawm la le pei. Na lungthin nih na taksa zong hi damnak pek lai cu. Emotion tel lo in Pathian biak khawh taktak a si lo dakaw. Lungthin thathawhnak tel lo in Pathian thangṭhat khawh a si lo. Kan lungthin luat chih le kan lungthin thathawh chihnak tel lo in thlarau lawng in thlarau lawng in Pathian thangṭhat khawh a si lo. Kan lungthin he ai ṭhen lomi si. Kan taksa he ai ṭhen lomi si. Thinlung taksa thlarau in chunglei kan minung sinak thlarau nih kan lungthin hi a lawmhter i kan lungthin nih kan taksa hi a lawmhter i a cawlcangter i cuti thangṭhat ding in Bawipa nih a kan timhpiakmi kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nihin ni ah khoika lam tiang dah na phak cang? Lam can ceu ah tukforhnak tampi um lai hi. Na hawile lila an si lai hi. Elisa zong kha midang pi an si lo, a prophet hawi dah an si kha. Amah prophet hawi lila a kong a theitu, amah he naihniam in a ummi, a derthawmnak, a santlaih lonak a hngaltu dawh an si aw. Kan thang a kan chiattu, kan mual a kan phauhtu, kan ṭhatlonak, kan tlinlonak a kan sawh lengmangtu hi kan sinak a kan thei lomi an si lo. Kan chambaunak a kan hngaltu dawh an si aw. Kan santlaih lonak a kan hngaltu dawh an si aw. Ai a si tak na ti i na hna na tun ahcun na tha chia la le na uai ruangmang la. Na kal kho lai lo. Na hna tam tuk tung hlah. Zeitian in ti zong ah chim ve ko hna seh. Nangmah hna tun lo kha biapi. Midang cu kan control kho hna lo cu. Na control khawhmi cu nangmah na si. Na lungthin kha ṭha tein veng. Hallelujah. Bawipa nih a kan timhpiakmi cu teinak chungah kal si. Thluachuah colak ding in Bawipa nih a kan kawhmi kan si. Cucaah cun lam laklawh ah lam canceo ah a tangmi si loin Bawipa nih a kan timhpiakmi tiang kan phak khawh nakhnga daithlang lo le ralring tein a dotdot in Bawipa hruainak kha kan hna tung thiam in kan mit kha amah cungah thlirh zungzal in a kan timhpiakmi co hna seh a kan timi a thluachuahnak a ruram a rumra le a huham he a pennak chungah kar hlang i a teinak he kar hlang khomi kan si khawh nakhnga Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Hallelujah. Kan dir hna lai. Hla hruaitu nih hla rak kan hruai law na thinlung na thawhter lai. Bawipa na thangṭhat lai. Na tha thu hlah. Kan thazaang dihlak in kan nunnak dihlak in timhmi khat he Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Bawipa kan thangṭhat hna lai i a dih tikah kan dihlak tein hallelujah voi sarih na nunnak a ṭemṭawntu vialte na lungthin ṭemṭawntu vialte na Jericho vialte kha kan chim dih lai. Hallelujah. Kan chim lai Bawipa sunparnak Hallelujah voi sarih kan au ta hna lai. Cun thangṭhatnak hla an kan hruai lai. Cucun kan dihlak tein Hallelujah voi sarih kan au ṭhan te lai. Cun thla kan cam lai i kan donghnak keimah nih ka khar te lai mu. Pasar. Pasar. Kha, nan ready maw? Ready. Hallelujah, voi sarih Bawipa sunparnak kan pe ta lai. Bawi lianngan Jesuh kan thangṭhat hi. Bawi lianngan Jesuh kan thangṭhat i Minung Minung hawi thianchom in an si lo. Khuang le dar ringawn tuk rang zongah a si lo. Cunglei in chiatu thil a um ko. Tu kho lo in chiatu thil kan ngei. Cu cu mi dang nih hmuh piak kho lo. Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Thlaleng zong a thlo khawh a si lo, thil cincin zong in khil khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw ding an chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Zing le zan petein cawngtu le mah le caan thawk in thluachuah petu nun le dam man zong hol lo tein kiltu aw. Hi tluk dawtnak kan thupi kho lo lawmnak in lang lo kho kan si lo kan thangṭhat le kan conglawmh mi Bawipa ca kan ti khawh dawh a si. Tho le zong a tho khawh a si lo, thil cikcin zong in thei kho si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw ni hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Filipi thong chungah an ṭhialmi Paul le Silas nih an thangṭhat i cucaah ṭhatnak cincin zong an tla ee. Bawipa thangṭhattu hna nunnak ah ṭemṭawntu thil zong an tla dih i zawtnak le fahnak chinchin an tla. Thiang Thlarau thawngin damnak an hmu. Tho len zong ah thlo khawh a si lo, thil cikcin zong in thil khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw ti hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. A nungmi thingluai mi kung hna cu zilthli hran tikah an cawl an cang. A rocar mi thingkung cu an cawl cang kho lo. Thlarau nunnak minung cu Thlarau thiang zilthli a hran ahcun cawl lo cang lo in kan um kho lo. Thangṭhat hi a nungmi rian a si. Thlo len zong a thlo khawh a si lo. Thil cikcin zong in thil khawh si lo. Thangchiat le. cozah dang zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thawn ding han chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Bawi lianngan Jesuh kan thangṭhat i minung hawi chiahchuahmi na si lo. Khuang le dar ringawn tum ruang zongah a si lo. Chunglei in fialtu thil a um ko. Thu kho lo in fialtu thil kan ngei. Cucu mi dang nih hmuhpiak khawh lo. Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Thlo len zong a thlo khawh a si lo. Thil cincin zong in ti khawh si lo. Thangchiat le ningzah dang zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw ding lam chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Zing le zan petein cawmtu le mah le caan thawk in thluachuah petu nun le dam man zong hol lo tein kiltu Bawi. Hi tluk dawtnak kan tluk dih kho lo, lawmhnak in lam lo kho kan si lo. Kan thangṭhat he kan conglawmhmi Bawipa ca kan ti khawh dawh a si. Thlo len zong a thlo khawh a si lo, thil cikcin zong in ti khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Filipi thong chungah a ṭhen i Paul le Silas nih an thangṭhatmi cucaah hremnak cincin zong an tla ee. Bawipa thangṭhattu hna nunnak ah ṭemṭawntu thil zong an tla dih. Zawtnak le fahnak chinchin an tla, Thiang Thlarau thawng damnak an hmu. Thlo len zong a thlo khawh a si lo, thil chinchin zong in kulh khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw a dih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. A nungmi thingluai ningkung hna cu zilthli hran tikah an cawl an cang. A rocarmi thingkung cu an cawl cang kho lo. Thlarau nunnak a ngeitu nu cu Thlarau Thiang zilthli a hran ahcun cawl lo cang loin kan um kho lo. Thangṭhat hi a nungmi rian a si. Thlo len zong ah thlo khawh a si lo, thil cikcin zong in ti khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw a dih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Zing le zan pet tein cawmtu le mah le caan thawk in thluachuah petu nun le dan man zong a tein kiltu Bawi. Hi tluk dawtnak kan ṭhutpi kho lo, lawmhnak in lak lo kho kan si lo. Kan thangṭhat le kan conglawmhmi Bawipa ca kan ti khawh dawh a si. Tho le zong a tho khawh a si lo, thil chinchin zong. Lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Filipi thong chungah an thleng. Paul le Silas nih an thangṭhat i cucaah hremnak chinchinpi zong an tla ee. Bawipa thangṭhat tu hna dawtnak ah ṭemṭawntu thil zong an tla dih. Dawtnak le fahnak lungthin Thiang Thlarau thawngin damnak an hmu. Tholeng zong ah thlo khawh a si lo, thil cikcin zong in ti khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih hlang chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Kan thinlung dihlak te Bawipa sinah thla kan cam cio hna lai. Kan thinlung chung um ning te khan Bawipa sinah pe cio u law Bawipa sinah thla kan cam lai. Thla kan cam hlan ah voi sarih hallelujah Bawipa sunparnak kan pe ta hna lai. Hallelujah. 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 Amen. Nan nunnak dihlak Bawipa sinah pe cio u. Nan nunnak dihlak te Bawipa sinah thla cam hna sih. Hallelujah. Zungzal a kan dawtu Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Tuzan caan ah na fale hna nangmah hmaika ah kan ra i tuzan caan ah nangmah kan in biak kan i thangṭhatnak ah kan hram a dongh tiang lam na kan hruaimi cungah Bawipa kan i lawm na min thangṭhat um ko seh. Tuzan caan ah Bawipa na bia kan theih bantuk tein na fale hna kan nunnak chungah nangmah le Thiang Thlarau ṭhawnnak nih aw kan nunnak kan thinlung kan ruahnak kan sining vialte nangmah nih na kan thlen dih ṭhan i nangmah nih Bawipa lam na kan hruai ṭhan i nangmah biaknak hmun ah na Bawipa na kan phakter ṭhan i nangmah sunpar nangmah lianngannak a langhter khotu na fale kan si khawhnak hnga ding caah nangmah cu fek tein an tlaimi nangmah cu Bawipa an bochanmi nangmah ca zumhtlak in a nungmi nangmah ca Bawipa tukforhnak siseh hneksaknak siseh zei bantuk thil kan ton hmanh ah Bawipa nangmah lawnglawng an zoh pengmi nangmah na aw lawnglawng a ngaimi nangmah na duhnak kha kan duhnak ah Bawipa tlinter khomi na fale kan si khawhnak hnga ding caah kan nunnak vawlei kan nun chungah hneksaknak le tukforhnak phun zakip um ko hmanh seh Bawipa nangmah cu thlah lo tein nangmah cu fek tein an tlai pengmi nangmah na aw a ngai pengmi nangmah Bawipa na rianṭuannak Thiang Thlarau lam na kan hruainak a zoh pengmi kan nunnak ah daithlang lo tein nangmah na bia Bawipa ai seh chih ve nangmah ca Bawipa nunnak a pemi nangmah ca caan a pemi nangmah he Bawipa hmunkhat ah nangmah rianṭuantu nangmah sunpar lianngan dah langhter khotu kan si khawhnak hnga dingah bawmtu Thiang Thlarau na kan pek cang i cu Thiang Thlarau nih kan nunnak ah a thar in Bawipa rian na ṭuan lai caah kan i lawm ka Bawipa na min thangṭhatnak um ko seh. Ka pa kanmah ca tiang lawngah aw thaw a chuakmi si loin kanmah lawng nih Bawipa tukforhnak a teitu si loin midang zong Bawipa a bawmchan khotu midang zong thluachuahnak a pe khotu Bawipa nangmah min in luatnak a pe khotu tiangah kan nun pakhat cu Bawipa nangmah nih kan hruai law maw Bawipa midang thazaang a dermi hna midang ral a chiami hna midang hnu ah a tol cangmi vialte hna nangmah nih an kir ṭhan i nangmah nih ral ṭha in Bawipa fek tein an dir i nangmah cu Bawipa na aw an thei ṭhan i nangmah sinin luatnak an hmuh nakhnga Bawipa kan nun pakhat cio nangmah nih kan hmuh ko na hmaika kan daithlannak vialte Bawipa nangmah nih caan ṭha na kan pekmi chungah nangmah duh ding in Bawipa caan kan hman lomi vialte nangmah nih Bawipa rak kan ngaithiam law tuzan caan ah na thawngṭha bia kan theih bantukin kan nunnak hi Bawipa zumh awk tlak tein maw Bawipa daithlang lo tein maw Bawipa fel tein nangmah ca Bawipa a nungmi kan si i kan nun hi Bawipa kanmah ca lawngah si loin midang thilrit vialte Bawipa chawng khotu ding le midang re a theimi vialte na Bawipa chawng khotu dingin Bawipa kan nun hman na kan duhnak hi a thar Bawipa kan ko. Maw Bawipa kan bur kan ka Maw Bawipa kan tuahsernak vialte ah nangmah Jesuh Khrih muisam a ken i nangmah Jesuh Khrih muisam a lang i he kan Khrihfabu ah nangmah cu bawi bik na si zungzal i kan Khrihfabu ah a lu bik na si zungzal i nangmah lam ah kan hruaitu na si zungzal i Maw Bawipa kanmah tuah khawhnak si loin nangmah nih na kan umpi ruangah nangmah Thiang Thlarau i bawmhnak ruangah kan nun ah kan tei khawh lomi vialte kan nun ah kan thlak khawh lomi vialte nangmah sinah ka kan hlan khawh lonak a kan ṭemṭawntu vialte kan hnu lei a kan dok pengtu kan thinlung chungah kan ruahnak chungah nangmah rian ṭuannak dingah thazaang a kan dertertu vialte Bawipa nangmah min in kan tei nangmah min in Bawipa a tei cuticun Bawipa nangmah lawnglawng hi kan nunnak ah an chia zungzal khomi na fale kan sinak lai ka pa har man seh Bawipa nangmah duhnak a si ahcun nangmah fialmi hmun na si ahcun maw Bawipa ralṭha tein ṭih lo tein nangmah bochan bu tein kar a hlangmi na Khrihfabu kan si. Cuticun Bawipa hi Khrihfabu hi na sunpar lianngannak a langhter kho kan si khawhnak hnga ding ah Thiang Thlarau nangmah nih kan zang kan ralpa Satan pa nih cun a phunphun in a kan tukforh ko lai a phunphun in Bawipa a kan lemsoi ko lai daithlannak in Bawipa kan lemsoi ko lai kan mit zong hi Bawipa nangmah na bia rel kho lo ding kan na theihnak zong hi Bawipa na aw thei kho lo ding in maw Bawipa kanmah thinlung chungah a chuakmi le maw Bawipa kanmah feeling in a rami le maw Bawipa kanmah nucan ziaza zong in si ko lai maw Bawipa a phunphun in a kan tukforh lai sihmanhsehlaw Bawipa hi lio caan ah hin nangmah na aw kan theihter ko ralrinnak Bawipa na kan pekmi vialte nangmah bia Bawipa ai ralring thiammi kan siter ka pa na kan dawt tuk ka pa a kan umpi zungzaltu na si lam a kan hruai zungzaltu na kan si tinhmi ngei na kan kotu na si tinhmi ngei na kan thleidangtu Bawipa nangmah na si ta na min thang ko ka pa na kan hruainak na fale hna kan kalnak Bawipa nangmah na kan kawmnak hmun ah nangmah na kan pek ciami vision chungah nangmah nih na kan tinhpiakmi na kan phaknak ding hmun kan kal na kan lamthluan vialte chungah nangmah nih Thiang Thlarau in kan bawm la nangmah nih Bawipa teinak na kan pek cianak hmun ah maw Bawipa kal peng khomi kan sinak hnga kan nunnak vialte kan thinlung vialte kan ruahnak vialte Bawipa nangmah sinah kan na kan pek kan sual kan palhnak vialte nangmah nih kan ngaithiam na hmaika kan daithlannak na hmaika kan palhnak na duh lo dingin Bawipa khua kan ruahnak na duh lo dingin Bawipa kan hmur kan ka na chuakmi kan tuahsernak kan Bawipa kan langhtermi vialte Bawipa nangmah nih kan ngaithiam nangmah nih Bawipa kan ngaithiam Bawipa nangmah nih kan ngaithiam nangmah nih Bawipa kan ngaithiam cu na ngaihthiam cangnak nun cu kan nunnak ah a thar pumpak pakhat cio nih Bawipa kan co i nangmah chungah a um cangmi kan sinak na thisen in Bawipa na kan ngaihthiammi kan si cangnak Khrih na tlinnak ah Bawipa a tlingmi na kan ser cangnak kan dinnak cu nangmah na si kan felnak cu nangmah na si kan luatnak cu nangmah na si kan teinak cu nangmah na si kan zeizong te Bawipa nangmah na si cu na tlinnak na sinak he maw Bawipa nangmah nih ralṭha tein kal ko tiah na bia Bawipa na kan cawnpiak a zungzal in kan umpi hna lai na kan ti cu na biatak cu Bawipa kan nunnak ah fek tein Bawipa ai tlaih i nangmah na aw lawnglawng a ngaimi nangmah na duhnak lawnglawng Bawipa tuahmi nangmah lawnglawng kan nunnak a sunparnak an pemi nangmah lawng upatnak an pemi nangmah na nawl a ngaimi nangmah duhnak kan nunnak sang bik ai chiami nangmah lawnglawng sunparnak an pemi na fale kan sinak hnga dingah na Thiang Thlarau ṭhawnnak bawmtu na kan pekmi a tangin kan nunnak ah Bawipa rian ṭuan ko. Zeitluk in dah a dermi kan si, zeitluk in dah a chambaumi kan si na kan hngal. Cu na kan hngal bu tein Bawipa na kan dawt. Cu na kan hngal caan na Thiang Thlarau bawmtu na kan pek. Cu bawmtu Thiang Thlarau nangmah tu kan i sawm. Zalong tein rak cawlcang law, zalong tein Bawipa kan nunnak hi nangmah nih lam kan hruai law. Cuti te cun nangmah na aw thei bu tein nangmah duhnak a tuah in na sunpar lianngannak kan langhter khawh. khawhnak hnga ding caah nangmah nih Bawipa pumpak pakhat cio a thar in thluachuahnak kan pe ko. Kan nunnak kan sining vialte Bawipa nangmah kut chungah kan in pek. Kan sinah a zungzal in a kan umpitu, a kan deuh lotu Bawipa nangmah na si zungzal. Nangmah nih Bawipa thluachuah na kan pek zungzal. Kan nunnak ah kan herhmi tirawl a kan petu zong na si. Kan ṭam hal lio caan zongah Bawipa thluachuahnak he lam a kan hruai i kan dernak zongah thazaang thar ṭhawnnak a kan petu, kan harsatnak kan ningzah mualphonak vialte nangmah nih Bawipa na cungah nai khin i nangmah sin Bawipa a rami thil ṭha vialte na kan hrawmh caah Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Tuzaan na thawngṭha hi ka hmun mah ah ai hrawmmi vialte kan dihlak cungah maw Bawipa na Pa Pathian na kan dawtnak, na Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le zaangfahnak, Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak le hnangam daihnak cu atu zungzal tiang kan dihlak cung mun caam chin ko seh. Amen..